nhện mặt yết người lưng. Bong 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 chmiep sua bong chmiep sua bong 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 ai chui hang nhung thot rương thmey phong mơ thot rương thmey ơ ọt ấy tê chăm tiệt nhung lược tu sap prơ cha cha. Alo alo nhung rất á bong. Mày sum chia sẻ bong hong đai sum bong bạc lui nhung chim luôn pram rượt lạ đã thoát ngay mùn nó lạ จำนวน 5 ดอลลาร์นั้นខ្ញុំសុំបើកហ៎បងថាម៉េចសុំបើកអានឹងបើកថ្ងៃណាឬក៏បើកថ្ងៃណាអូរឿងថ្មីនឹងចេះទេវាអត់តន់ចេញណាបើសិនជារឿងថ្មីនឹងចេញអត់អីទេបងនឹងខលហៅព្រៀមព្រៀមណាហើយដូចលុយថ្ងៃថ្មីនឹងចេញអត់អីទេឃើញតែរិទ្ធនឹងខំសំដាយល្អណាអ្នកណាកំតតែ អត់ចង់ចាប់មាត់ទេរិទ្ធអញ្ចឹងប្រាំដុល្លារហ្នឹងកាលបើកបងអូខំឆាឡៃប្រាំមានលើសពីប្រាំទៀតណារិទ្ធប៉ុន្តែចាំថ្ងៃខួយណាធ្វើម៉េចខាងចាវាងក៏អត់ដល់បើកមកអើយហើយបងក៏វាពិបាកដែរគ្រប់ទទួលទេមកបងបងតលបានបិទទូរស័ព្ទអត់ដេកណារិទ្ធអត់មកចង់អរគុណហ្មងថ្ងៃណាបើកឲ្យខ្ញុំថ្ងៃខលមកចាប់បងតកែគាត់បើកឲ្យគឺវេតាមវិននឹងភ្លៀមណារិទ្ធណា บ้องบ้องอ้ายถ้าป้าย่อมย้ำบ้ายอ๋อป้าย่อมย้ำบ้ายให้เรื่องใครบ้องอ้ายยกខ្ញុំដើរตัวទៀតហ៎គាត់រួចហើយគាត់រួចហើយសឡុងຕົកអីកុកកក់ហើយបងគេថារឿងក្រោយនេះបងអ้ายអាចខ្ញុំធ្វើតួឯងណឹងហើយអត់អីទេចង់តួឯងក៏បានតួអន់ក៏បានបងសំខាន់មកបើកលុយឯងគាត់តែជួបបងអ้ายអស់10 ដុល្លារបាត់ហើយបងហើយមកបើកប្រាំរៀល เม็ดเม็ดเม็ดเรื่องลุยกะติดตัวไปอดสำคัญเต้สำคัญตะไคร้เกมันตอนบางอันมีลุยมันเป็นอะไรโอเคอดตอนเดี๋ยวไอ้บอยหนึ่งเอ้ยอืมบอยเจ้งลุยบอกไอ้ซันต้องยมเบียร์อดตายนะอันเมียนนัดจูบกันไอ้เธอไม่ไหวปีใบนู้นโอนทัวร์โอนทัวร์มองไอ้ติดติดโยตะโซทัวร์ไอ้ไม่ จ้องจะได้ยังอาลุยลูกเบาเส้นเจ้าบ้องโอนมาไอ้ซันเนาะจูบได้มนุษย์เพราะเธอการทมดมให้ตกใจลุยมนุษย์ไรไม่อ่อนจะไรเจ้าเราบ่อยเบาไงนะเบาก็ยังส้มเหมือนมันยูแม่เบาไม่ชอบเลยรวยเจอไอ้เนี่ยจอดนัดทอดเรื่องทำไมอดเมียนเปรย์เลยก่อนบ่อยเบาไงนะเบาก็พรำเรียลเป็นพระอุ่นส้มเหมือนจีมาโตดูเต้วิ่ง อดเมียนลอยเรียเต้เรดเรดน้องยำตาก็บ้านได้ปะไอ้บ้านเตยเพียบไงนะอดไอ้เด้งปัจจัยยวดจัดบองเมนสกสบายนะเรนนะบ้านบ้านเออปะไอ้มาอู้เจี๊ยดจิมนุลโอเมียนนะเรดจิ้มได้งูกูทัดตัวกับไพร์เจ็งนกกับไพร์จังโลกาจะหายกาจังมอดเทียอู้เทียดังเนี้ยดังนอมเรื่องเทียดอ่ะจังไปต้นเทียสายไปจิโรลกับโชว์ปรับเรื่องเลยโอ้กับโจตัวจิโรลเลยไงไปปองต้องให้จุนอ้อนติดยำไอ้นะยำไอ้บ้านต้องจุนอ้อนติดยำไอ้มา เราจ้องกระมองไอ้บิสต์ออยสเตอร์จ้าอ๋อสับเน่ต้มกระตังไอ้กวดมาเรื่องราวที่ใบมาบังหายเด็กน้องกับปลายรวยมาหายโดยเฉพาะโซมาลูกดรจุยบังหายกับไทม์เมื่อท่าเรื่องที่ใบเด็กชมสไลน์ยังมันพลิกมันบานคือ ជាលើកដំបូងរបស់ខ្ញុំនៃការចាប់ដើមថតហើយជាពីលើកដំបូងដែលខ្ញុំមានការជឿចាប់បំផុតពេលដែលខ្ញុំប្រមាណប្រាក់កម្រៃនៃការថតលើកដំបូងចំនួនតែ5ដុល្លារបាន5ដុល្លារមកគិតនោះមិនបានពី10000អងាយទេតែគាត់ថាយើងថា20000ចុះ20000យកទៅថតពីប្រឹកទួលលងាយទួលយប់អត់បាយក៏ហាយទឹកអ្វីដែលជាសំខាន់នោះគឺខ្ញុំមិនគិតប្រាក់កាក់ប៉ុន្មានទេមិនតែ ជាទឹកចិត្តមានថាខ្ញុំចង់បានលុយនោះមកទុកថានេះកំឡុងយើងជាខ្ញុំតែខ្ញុំមុនដំបូងបំផុតបាទតែខ្ញុំប្រឡងនៅវិស័យសិល្បៈអ្វីដែលខ្ញុំគិតអ្វីដែលខ្ញុំសង្ឃឹមខ្ញុំដេកគិតខ្លាចទៅជារឿងដាក់បាត់បង់ហើយខ្ញុំតែនឹកថាហេតុអីបានអ្នកនឹងធ្វើអញ្ចឹងពួកអានោះគ្រូសាស្ត្រខ្ញុំនៅតែនៅក្រនៅអត់អញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវការប្រាក់ពួកខ្ញុំសុំម៉ាក់សុំអមឺនមកទៅទេទូរស័ព្ទទេទូរស័ព្ទអស់ 5000
tế mong tiếp thèm bọn tế cho tế lát nó chết đập thì lực đại à vậy để dừng trong bàn nó cứ trong bàn ta à vậy thì chỉ cầm lăng như chim mà chứ nghe chứ còn trong bàn là vậy lừa mình đang nghe nhưng trong bàn là như chim mà nhóm cứ làm là nâng ta vậy để thì người ta nhóm còn bán đầu ngày ta vậy để nhưng người ta làm là nâng nhóm một chào ta ta vậy để chỉ làm là nó cứ bằng hai nhờ nhóm kết tha nhóm nợ bằng ngày khối cũng chưa lực gì bị ta cái bị bán chụp nợ hạt cả bàn nâng hai miếng là rắm tha trong lẹp bong là cả đại đi chào đấy chạm bên đông máu không cái thang và hai chị nhóm đôi chị mệt hẹn rồi bọc nhóm kia như vậy thang ai nhóm miền sài tập kia với ai ở xa thì ai ở lâu gì chẳng cái thang nhóm từ hiện trình trình làn bên đây hiện ở trên ờ miền cực chẳng đài bà cực chẳng vừa thang chị thoa mà đá thì vừa thang nhưng cực ở vây muối khi bà ra chơi tức ba nhưng từ tuần được chụp chơi bên nhân thang mà nung đẹp nè và sân dư dưng mình râu nơ vậy để khóc tí của dưng râu rơi mình bạn này bạn chà ở gần tràn tại tôi ngày đang thi bay ở vậy đại biệt sân đang còn thà lời trầm là lắm nó cứ chỉ lời tầm bom chỉ nhà chi bọc bong chà ở gần tràn sầm ra bự càng bay đại lộ sự thi rất ban mang hành chun nóc nong cam vị thi prasnadara chà prasnadara này chun từ đầu đường ra tiếng bay đường tu ti từ mớ thà ta rừng mũi nà đại lộ sự thi rất trong trăm khang chỉ kề chỉ nằm bốn sôm bắt đầu cả tu ti đầu đường ra tí bay nếu nhóm phong chơi vô chậm lại thì pì cha pro vậy để quạt tròn trăm những cái cua tai chia quần tại cái ban bẩn đồ bẩn đa đại lục lục cha ở thì cả ban bẩn đồ bẩn đa coi là ban riêng phong phú mình chậm lại chia năng đo hoàng ngày nưng vậy để tầm khăn trong cái tha bồ rất chưa mình nữa mình nè đại slot bo đại trôi chật rộp ăn mật phe đại ớt chmang chmai trong cái tha quạt mình chậm nữa cung quân à vậy để kinh vậy điềm đam rồi cả mơ nghe năng lộ hốt ở mà chỉ vật ba nè hay rồi có chấm nôn pram đô la để quạt trơ ca từ bốn năng mình ban ba quạt thời trong trăm ấy trong kịch hai à vậy để quạt thời trong trăm cua tạc quân cha sau mắc quân đặc chế rồi là bỏ đôn đà rát tì bay cái quạt chế rồi vô nước sài đông tì pì bạn đôi chân hết đôn đà rát tì pì ta quạt chế rồi là đương tì phần màn là sầm chế cha sầm rạp nước nhung vĩnh về trong tới hướng tầng o bà dân chị lẽ mà lời khốn nhóm cứ việc sọc dài tầng o chẳng đời xa ra cái chuyện tivi có rơi vô tivi chẳng nhưng rơi vô tivi mùi phố ca đại kê mơ nghe tầng hai đại nô mà dương ban đó thằng anh đi chẳng hướng nắng có dương chăm ọt lệch đài chào bộ chào anh con các đường đà tìm mua tu tì thà chỉ đường tìm phần màn đá sông chén cha sầm đạp nè nhóm nhóm sầm rơi do tam bát tư tìm mua còn lọ tai tìm pin nhóm chơi chất lang nhưng kề tai cả nhà còn rơi do bạn tai tập nhóm ai rơi tam khỏi con bàn lắm chừng cha à chơi rơi bàn cha phù tha hướng hướng con mua cứ mình ai bóng lên ao môi chỉ vật và tha và bảy đại dương phạt tha và bảy đại kệ chui nở bảy đại dương ắt bóng phớt nô cứ dơ mà lại lệch bàn nè riêng tì muối cứ chỉ riêng còn tại ca tròn chằm tục chỉ cầm lạng chật mà riêng tì bay nô còn tại còn ở tha sau đây nữa bảy đại dương bàn không phải hay ắt bàn được tua tay vì mình ai tròn chằm ao môi chỉ vật này ca vậy tới cứ con mình ai bấm click bàn, cha nhâm xong giờ gì? Bạn xem bao con đã cài chơi rồi, robot đôn đà ra tiếng bay đôn nè, không sai riêng đại mình ai bấm click bàn robot đà ra kết được chưa? Được chứ nè? Lúc nó tới rồi, xong chui bằng hai thà ta rửa môi nè, đặt vừa ở lúc trong chạm hai mình ai bấm click bàn, mà xong chế. Cả bọn sai mình thằng on on mình tay vậy để khi mình click mình bàn nữa, cứ chỉ riêng tìm mũi bọc nhom. Nhom thua vậy cả đời, cứ nhom. À vậy đây đồng bộ một phút cứ nhung chơi chật nhung kết vì đồng bộ nhung thua vậy còn đồng bộ thấy có nhung mình nãy một click à vậy đây chuyện tay tất cả bao nhung này nhung tay tròn trăm vì chuyện này cá đây nhung tròn trăm thế vừa ấy nhung miên đó một ngày tụ bây giờ nhung từ miên tới thay dương từ luôn nơi không còn và càng trăm mấy bài thay xa bao lâu còn mình tái hôm nay nó không lại nam mới đi tay thì miên ca chuyện đi còn hôm nay tay thì miên ca ngương nghe bị xong lại nên đẹp xem xây nó khăn nè chẳng ở vậy để khi mà riêng khi nhóm tăng pi pi đó riêng thì pi cứ riêng tìm mùi cứ khi mẹ nghe nhóm tăng pi khi nhóm nợ tu l
lọt đó nhóm châu đó belong the freshie nó chỉ tại nhóm belong kia à vậy để chỉ belong kia này thì thường nhóm nơi để cất nơi để thường mình cái thang nhóm một lên bàn mà à cái mẹ nghe tha cái tha một ai chân ai cro chân cứ say chân cái cứ một ai chân cro chân chân nẹt cro cứ mình ai belong nó mới say sờ bạc bàn này bờ quất miên gở như thà đông pi cầm nải đông pi cầm nải bọc quất chân dương cua để bắt đầu là cá này nẹt cùng miên học cá mình men dưới bắt đầu là cá nẹt để miên học cá hay chân quất nơi từ miên học cá thôi bàn tay nẹt để nghĩa ót miên nơi đó là cá dương cua để bắt đầu là vậy để chịu học cá đặc biệt chân bên này nhưng sờ lại nơi rừng thì môi sâu bên tôi hồi tay nhưng sờ lại chẳng có chẳng ngờ ca châm bảy bài thay là xa lô lô chui châm bảy bài thay là xa dương dương em say em say nhóc nhung sơn lan nhóc bàn tay bây giờ cô gặp nhóm ở nhóm một lần plek côn lố tôi nói xa từ đường thì mùi bây giờ người ta chụp bắp sao được bông bây giờ bây giờ người vừa bây giờ nâng chiên chụp bắp đỏ họ ngày bạn bạn tôi nói côn được nét chậm lâu để bàn từ tua nữa khăn ông vẹn này cứ chậm lâu đường tí mùi bạn được nét đôn đà ra đại bàn tụ tiệt trái cứ đôn đà ra tí pì chả nước nóng bên này dân có sớm phơi cả bộ sờ phần tụ chun từ đầu đường đà lạt tiền bay đường tăng bị vẹt đầm bố rồi hồ đào vẹt trong cầu này sờ rạp đường đà lạt tì muối từ tù bán muối phần tụ và rẻ đường đà lạt tì pì cứ từ tù bán pì phần tụ đường đà lạt tì bay có từ tù bán pì phần tụ và khách tham nước nóng được tray này đường đà lạt đã bán cho chơi lễ pì này cứ miền đảo từ tập pì ru cứ đường đà lạt tì pì nâng tì bảy sớm trong trăm tu sơn á chỉ mùi nâng cao sơn đại rùm khnhiệt ở viện đôn đà ra đã chọn chơi lịch phí chỉ mùi đôn đà ra kết thúc đây nói một chút tu sơn á đào